Nyob zoo, nyob zoo rau kuv ib tsoom phooj ywg los yog kuv tej me tub me nyuam los yog kuv tej txheeb tej ze, kuv yuav qhia tus tshuaj no rau nej na. Tus no peb Hmoob hu hais tias ntshawb tsws no yom, nws tawg lub paj zoo li no yom. Ces kuv xav hais tias nyob rau Nplog teb thiab Thaib teb ces nws hais tias ntshawb tsws no ces nej yeej paub lawm yom, tiam sis peb cov ntshawb tsws nyob rau teb chaws no ces zoo li no na. Es kuv qhia rau nej hais tias tus tshuaj ntshawb tsws no, kuv tsis paub hais tias zoo dab tsi thiab yom, tiam sis kuv tsuas hais qhov li kuv paub. Kuv tsis paub qhov lwm tus paub, tiam sis yog nej lwm tus ho paub lwm yam los nej ho qhia rau kuv thiab peb ho sib cog kawm mus yom. Tiam sis nyob li ntawm kuv tus kheej kuv paub ces tus ntshawb tsws no nws zoo zoo tshuaj mob kab phaub thiab zoo tshuaj phiv na, thiab zoo zoo tshuaj es mob kab phaub los yog koj lub plab es koj hnov ntsim ntsim na yom, es mob khoob khoob es zoo nkaus li koj txoj sia los yog txoj pa me me aiv tsis cuag, los yog zoo nkaus li koj lub plab khoob khoob ntsim ntsim koj tsis paub nyob na yom, es lawv hu hais tias mob plab kab phaub no na yom. Ces nej de tus ntshawb tsws no coj mus haus na, tus ntshawb tsws no zoo zoo tshuaj mob kab phaub. Tiam sis nej txhob ua qe noj na, kuv qhia rau nej hais tias nej yuav tsum mus de kiag cov ntsis no na yom, de kiag cov ntsis no los xij, ho nej ho de cov me nplooj li qhov no xwb los yeej tau na. Tiam sis thaum nej mus de, ces nej yuav mus thov tsob tshuaj no hais tias, cuaj lub roob kuv tuaj thov koj cuaj hauv kuab koob, cuaj lub hav kuv tuaj thov koj cuaj hauv kuab tsa. Koj niag yus vaj li kuab tshuaj ntsuab, yus vaj li kuab tshuaj zoo, yus vaj li kuab iab, yus vaj li kuab daw, kuv yuav tuaj thov koj mus kho leej tib neeg plab, leej tib neeg plawv. Nim no luag noj qab tsis paug cev, haus dej tsis paug siab, luag nyob tsis lim laj rov lim thiab. Hnub no kuv yuav tuaj de koj mus nim no rau luag haus kom luag noj qab paug cev, kom luag haus dej paug siab, kom luag nyob rov lim laj los lim thiab. Kuv tuaj de tus tig hnub tuaj kom muaj tshuaj, tuaj de tus tig hnub ntxhoo kom muaj kuab kom muaj moo. Kuv coj mus kho nim no hauv vaj hauv tsev mas kho kom zoo sawv tsees, kho ntiaj tog qaum pem kho kom zoo ncig lees. Coj mus kho hauv vaj hauv tsev kho kom zoo sawv hlo, kho ntiaj tog qaum pem kho kom zoo tag nrho. Ces nej hais li no ces thaum nej ib ke hais ces nej ib ke de na. Ces nej txawm yuav de daim nplooj no, yuav de lub ntsis no los nyob ntawm nej, ces nej ib ke hais ib ke de, ces thaum nej ntuas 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 cov lus no tag ces nej de txaus lauj no ces nej nqa mus os. Ces nej nqa mus rhaub ces rhaub ces nej saib zoo, nej rhaub tshuaj mas kuv qhia rau nej hais tias txhua txhua zaus nej rhaub tshuaj nej txhob cia npau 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 ntev ntev es nej tsis quav ntsej li na. Nej yuav kom tus tshuaj no muaj muaj kuab thiab nej haus zoo zoo rau nej tus kheej mas nej yuav tsum rhaub kiag kom tus tshuaj npau, nim no nej saib es yog nws npau nto kiag xwb yom, ces nej yuav tsum muab nws tsaws kiag. Ces ib me ntsis nej saib os, nim no nej cev tes mus tuav lub, peb Hmoob hu nim no lub kais fwj, ib txhia hu lub qhwv yom. Yog hais tias nej txhais tes tuav tau lawm ces nej cia li muab hliv kiag los haus xwb. Ces tshuaj no mas kuv qhia rau nej na, yog nej yuav xav kom cov tshuaj muaj kuab tshaj plaws rau nej no ces yog nej nquag no ces nej xub xub haus peb pas tag nrho ces nej muab ib qho coj mus npuaj nej lub hauv xaws peb teg tag ces nej muab ib qho ntxuav nej lub ntsej muag tag nrho. Mas yog nej ua li no no ces zoo nkaus tus tshuaj muaj muaj kuab rau nej thiab tus tshuaj nej haus ces nws ntxim ntxim na. Ces tus ntshawb tsws no yog nej rau rau siab haus, ib hnub nej haus ib khob, ib hnub haus ib khob ces nej haus mus li peb lub hlis xwb ces nej lub plab yeej zoo tu qab lawm. Ho yog hais tias nej ho xav haus kom ntau tshaj ntawd los yeej zoo, nws yeej tsis muaj kev txhaum dab tsi vim tias kuv qhia rau nej hais tias tus ntshawb tsws no na tshuav ib lo lus kuv tsis tau qhia rau nej thiab. Nws zoo zoo cov neeg daj daj ntseg na, zoo tshuaj daj ntseg os tus ntshawb tsws no na kuv qhia rau nej na. Thiab cov neeg ua ua npaws na yom, zoo tshuaj ua npaws na. Es ua siab ntev ntev los mloog os, nej yuav tsum ua siab ntev ntev mloog thaum kuv hais, thaum pib mus kom txog ntua rau thaum xaus nej thiaj paub hais tias zoo tshuaj dab tsi yom. Ces kuv qhia li ntawd rau nej vim rau qhov tias peb tuaj nyob teb chaws no mas muaj muaj hoo maum muaj nim no doctor lawm ces peb kuj tsis luaj twg yom. Yog hais tias muaj los peb ho haus, tsis muaj los peb mus doctor, tiam sis qhov no ces qhia faj seeb rau cov niam txiv kwv tij neej tsa uas muaj ib txhia lawv tseem kuj tseem nyob rau puag pem tej toj siab yom, lossis yog lawv tseem nyob rau teb chaws tsis muaj hoo maum yom, ces thiaj tau siv cov no. Es nej muab cov no coj los siv xwb los yeej pab tau nej yom, tiam sis zoo li ntawm kuv tus kheej na, ces nim no kuv yeej cog muaj nyob rau ntawm kuv vaj kuv tsev, kuv yuav tau coj los siv rau tej lub caij kuv twb ho tsis xav noj cov tshuaj, peb hu hais tias tshuaj luam los yog cov tshuaj ntsiav los yog tshuaj ntawd lawm. Ces tej thaum ces kuv yeej haus cov tshuaj uas ntsuab no xwb na. Es qhia li ntawd rau nej paub os, es nej yog tus txawj thov los mus thov li puag ta kuv qhia ntawd, ho tsis txawj thov los cia li mus de xwb los yeej tsis ua cas, tiam sis nej nco ntsoov hais tias tus tshuaj no nws zoo tshuaj phiv, zoo tshuaj ua npaws, zoo tshuaj mob kab phaub na. Es nej txawm cia li de li no mus hau noj ntsws kua txob los yeej noj tau na. Ces thaum ub peb nyob teb chaws Nplog ces yog tshaib tshaib plab tsis muaj zaub noj na yom, ces peb cia li pheej mus de coj los hlab ces ntsws kua txob noj xwb yom. Tiam sis tuaj nyob teb chaws no ces thiaj mam paub hais tias nws yog tshuaj na yom. Tej laus yeej paub, yog muab hais los ces tej laus yeej paub, tiam sis lub sij hawm ntawd yus tsis tau haus ces yus tsis tau ntseeg. Tus tshuaj no kuv yeej haus kiag los lawm na, kuv lub plab mob mob kuv yeej haus kiag los lawm, yeej zoo kuv thiaj li paub qhia rau nej na. Tsis yog kuv lam hais los yog kuv lam hnov luag tej hais es kuv thiaj li thaij xwb os. Tus tshuaj twg kuv siv zoo lawm ces kuv yuav muab thaij tso tseg rau hauv YouTube es kom lwm hnub kuv tej me tub me nyuam, kuv tej neeg txheeb neeg ze, kuv tej xeeb leej xeeb ntxwv, lawv thiaj mus qhib tau thaum lawv muaj mob muaj nkeeg, lawv thiaj li paub mus nrhiav coj los rau lawv haus. Los yog thaum twg lawv mus saib pom qhov no, nej yuav tau saib na, thaum twg nej muaj tus a kas mob zoo li ntawm no no ces nej thiaj li paub hais tias yuav mus nrhiav qhov tshuaj twg los rau yom. Es kuv qhia li ntawd xwb, qhia li ntev los tsam nej ho laj laj mloog thiab, tiam sis thov txim ntau ntau na. Kuv nim no hais ntawm nws nyob ze ze txoj kev tsheb na yom. Nyob ze ze txoj kev tsheb ces tsheb nrov nrov es tej qhov kuv hais es ho tsis hnov los thov nej zam lub txim pub thiab, vim rau qhov tias kuv thaij ntawm no ces tus tshuaj no yog kuv tus muam cog nyob ntawm kuv tus muam lub tsev na. Ces thaum kuv haus zoo lawm ces kuv mam tuaj nqa kiag ib qho mus cog na. Ces kuv tsob nyuam qhuav pib ciaj xwb ces kuv thiaj tuaj thaij nws tsob rau nej saib es nej yuav tau kawm yuav tau khaws. Yog leej twg ho muaj lawm los tsis paub siv no los mloog kuv qhov video no es kom thiaj paub siv. Ho yog leej twg ho tsis tau muaj los tsij mus nrhiav los cog na, tawg lub paj li no na. Ces ntshawb tswm no mas nws muaj tus ntsuab no thiab nws muaj tus liab thiab yom. Kuv yuav thaij tus liab ib qho rau nej saib thiab. Tus liab yog tus no, tiam sis tus liab no ces kuv tsis tau haus na yom. Ces kuv yuav tsis tau paub qhia rau nej, tab sis tus ntsuab nram no no ces kuv haus kiag lawm na. Kuv haus kiag lawm, kuv lub plab es mob mob khoob khoob ntsim ntsim es zoo nkaus li yus txoj siav txoj pa yus ua tsis tshua tau pa thiab zoo nkaus rhiab yus lub qab plab no los mas yom. Ces kuv yeej haus kiag los ces yeej zoo na. Es thov txim thiab, qhov chaw no nyob ze ze rau ntawm kev tsheb na, es tsheb nrov nrov es muaj tej thaum ces nim no nej yuav tsheb los mus ces tej zaum kuv hais lus nej yuav tsis hnov, tiam sis nej txhob xav cas na. Nej saib no na, muaj tsheb li no nyob ze ze kev tsheb li no na, ces tsheb khiav khiav taug kev yom. Ces nrov nrov es no nej hnov tsis zoo los nej maj mam mloog os, maj mam mloog es tej thaum es nej thiaj li paub kawm os. Yog leej twg ho paub lawm no los txhob thuam thiab na. Es nws ho paub ho tsis yog paub zoo li kuv paub los ho pab comment rau hauv no los yog pab qhia hais tias nws ho paub ho zoo lwm yam tshuaj tsi yom. Tshuaj no ces kuv qhia rau nej hais tias ib leeg paub lawm ib yam na, nyias paub nyias qhov nyias kheev siv los xwb os. Es hais li no qhia rau nej paub xwb es txhob xav li cas, kuv muab kaw cia rau hauv no tej me tub me nyuam sawv daws thiaj li tau kawm thiab. Thaum twg nej muaj tus a kas mob li kuv hais no nej thiaj paub mus nrhiav coj los haus na. Es ua tsaug ntau, ua tsaug ntau rau nej cov nej ho siab ntev mloog na. Yog leej twg xav paub tshuaj yuav tsum siab ntev mloog kom tas es thiaj li paub na. Ua tsaug ntau ntau os.